Қайырлы ақшамлар саатлерде 21:30 эфирде заман. Бүгін Қырмыжғалының 791 күні кетмекте. Студияда сілерімен Шевкет Наматулаев селямлайым. Қырымның юқары Рус махкемесі терроризмде қабатланған 4 мұсылманның шикаятыны қанатлендірмеді. Муслим Алиев, Энвер Бекиров, Вадим Сирук ве Эмир Хусейн Куку июньнің 8-не қадар СИЗОда болынажақлар. Оларны та февраль айында евлерінде тинтуф кечірілген сон яқаладылар. 4-неде Русияда террористики бы танылған Хизбут Тахрир әрекетіне алақасы олғанында шеклейлер. Махкеме туплашуына келген балаларны біле отырыш салонына кечірмеділер. Нет, мы пустили только в коридор. Сказали, 8 апреля отпустят, надежды не оправдались. 5 апреля суд был, закрытое судебное заседание. Дома, вкусно, прямо такое скукотища, прямо он куда-то переселился и долго не идет. Его, якобы обвиняют, как будто бы он участвовал в организации Хизбут Тахрир, считающейся в Российской Федерации террористической. Обвиняют, якобы он не террорист. Вот мусульманин означает покорный Богу, а террорист означает тот, кто наводит страх. Может ли быть такое, чтобы мусульманин, покорный Богу, наводил на людей страх? Такого быть не может. Селям, вовне, сыны, пек, селям. Аллах, сына, салусын. Бабасин, салау, ладясыны, аминь. Ни один из доводов, к сожалению, опять защиты не принимался. 4 адвоката были, соответственно, у 4 обвиняемых. Мы сообщили о том, что в первой инстанции, да, собственно, и в Верховном суде все они содержались в клетке. Это нарушение статьи 3 Конвенции, об этом есть решение Европейского суда. В первой инстанции был нарушен принцип гласности. Одним росчерком пера судьи не пустили в зал там десятки слушателей. И абсолютно ничем это не обосновав, лишь каким-то там мифическим заявлением о том, что могут быть беспорядки. От кого они должны исходить, непонятно. Все, что говорит следствие, основано лишь на предположениях. Я думаю, фактического доказательства того, что они там могут или хотят скрыться, или там повлиять на свидетелей, не было представлено. Однако суд ни одного довода нашего не принял, посчитал, что все-таки все обосновано. По поводу этого решения, конечно, это будет кассация, надзора и так далее во всей инстанции, Европейский суд, соответственно. Кечкен сені қиярда терроризмді шеклеп яқыланған қырым татарларының ишіні Русияның Шимали Кавказ махкемесі бақажақ. Бұл ақта қияр прокуратурасы білдіре. Ресми сайфесінде дерчетілген малыматқа көре қабатыны таздықлағанлар Руслан Зейтулаев, Ферат Сейфулаев, Рустем Ваитов и Нури Примовна Русияда террористик бірлешмесі кібі танылған Хизбут Тахрир бірлешмесіне алақасы олғанында қабатлайлар. Оларға 10 жылдан 20 жылға қадар апс жезасына белгіле білелер, яда эбеди апс жезасына. Они обвиняются в преступлениях, предусмотренных частью 1 и частью 2 статьи 20.55 Уголовного кодекса Российской Федерации. Организация деятельности террористической организации и участие в деятельности такой организации. Установлено, что 4 жителей Севастополя, являясь активными членами организации партии исламского освобождения Хизбут Тахрир аль-Ислями, путем воинствующей исламской пропаганды, сочетаемой с нетерпимостью к другим религиям, активной вербовкой сторонников, организовали на территории города Севастополя деятельность ячейки данной организации и принимали активное участие в ее деятельности. Уголовное дело направлено в Северокавказский окружной военный суд для рассмотрения по существу. Русия махкемесі Хайсер Джемилевны вақыттан евел азат етмеге рет етті. Бұл вақытта адвокат Николай Полозов білдірді. Ишны Астрахань махкемесі баққан. Русия махкемесінің қарарына көре Кичек Джемилев бұл сене ноябрь айына қадар апсте бұлынмақ керек. Оны 3,5 жылға эсалетсіз инсан өлдіргені үшін жезаладылар. Мы заранее знали о том, что результат будет такой, иллюзий никто не питает. Дело предельно политизировано, это связано с политической позицией его отца. Но вместе с тем мы сознательно пошли на это для того, чтобы обжаловать в Европейский суд по правам человека вот этот отказ в предоставлении условно-досрочного освобождения. Мы будем в августе подавать еще раз на условно-досрочное освобождение, у нас возникает такое право. Мы задействуем все механизмы, работаем здесь исключительно на Европейский суд.
Понятно, что в России вряд ли кто-то будет что-то отменять, но Европейский суд должен, пускай не сейчас, пускай позже, но поставить точку в этом вопросе, признать решения российских судов незаконными, и у Хайфера будет еще право на компенсацию. Наказание, назначенное российским судом Хайферу, завершается 27 ноября. После этого он должен быть освобожден, поскольку это предельный срок. И если нам не дадут удовольствия, то, безусловно, в ноябре он точно должен отсюда уехать. Будем его эвакуировать в Киев. Журналист Николай Семенаны сұрауға давет еттілер. Бұл ақта адвокат Эмиль Курбединов білдірді. Оның сөздеріне көре журналист сұрав кечірілмесіне қаршы шыққан. Беліке апрелінің 19-ында оның евінде тинтуф өткерілді. Білгі саярында Крым реалия нешірияты үшін язылған мақалелер тапқанлар. Бірінде санки Русия бірдемлігіні бозмаға чағыруф қайдеткенлер. Шымды оны сепаратизмде қабатлайлар, таққа чейсе оны ярмаданы теркетмеге ясақ етті. Сегодня ему предъявили постановление о привлечении в качестве обвиняемого. Он был подозреваемым, стал обвиняемым. Мы отказались от дачи показаний, воспользуясь статьей 51 Конституции. Не свидетельствовать против себя, своих близких родственников и так далее. То есть от каких-либо показаний он на данном этапе отказался. Бүгін Бірлескен Милләтлер Тешкилатының Қавсызлық Шурасы Меджлис ясақ етілгеніне музакире етежек. Бұне бері Украина шарқында кергілешкен вазиет меселесі көтерілежек. Шура топлашуының чағырылмасыны Украина талап етті. О Киев вақтынен ақшам саат 22-де Нью-Йоркта башланажақтыр. Қырымда есе құрылтайны топламаға істейлер. Бұл ақта Сақ регионал Меджлис рейсі вазифесіне ида еткен Русия президентінің даими темсілжісінің меслиатшысы Ескендер Билялов білдірді. Оның сөздеріне көре қырымтытар халқынан темсалжы органы олмақ керек, ләкин насыл шекілде чалышы жағы да белі дегіл. Ләкин Қырымның ижғалжы махкемесі Меджлисні ясақ еткен күні Меджлис рейсі февқоледе вазиетіні илан етті. Бұл вазиетке көре ярмада ижғалде олған вақыт құрылтай кечірілмесі қанунсыз кібітанылажақтыр. Я думаю, государство должно дать возможность собрать Курултай этого нашего народа, и мы примем там решение, как нам дальше быть. Но я считаю, что национальный орган крымско-татарского народа должен существовать. В какой он форме будет, это определит Курултай. Любые действия, предпринятые с целью проведения внеочередных сессий Курултая крымско-татарского народа или его распуска, равно как проведению внеочередных выборов делегатов Курултая, членов Меджлиса, иных органов национального самоуправления крымско-татарского народа, в условиях временной оккупации Крыма, в обход или в нарушение существующих норм регламента Курултая крымско-татарского народа, положение о Меджлисе крымско-татарского народа, положение о выборах делегатов Курултая крымско-татарского народа, положение о местных органах национального самоуправления крымско-татарского народа являются нелегитимными. За це рішення проголосувало 23 члени Меджлису крымско-татарского народа. Путины Гитлерве Сталин или қиясладылар. Русиялы саясетшіна Валерий Хомяков білдіргенне көре, Қырым-татар халқы Гитлерве Сталин репрессияларына кечті. Путин есе халқыны сындырып оламаз. Оның сөздеріне көре шымдеке Русиябе Қырымнан ижғалжы акимиеті Қырым-татарларға қаршы репрессияларына бошына япа. Ну, не получится. Весь народ в тюрьму не посадишь. В этом Сталин убедился. Пытался, не получилось. Гитлер это пытался делать, тоже не получилось. Что, кто-то думает, что у Путина это получится? Нет, не получится. Рано или поздно вся эта история закончится, и репутация нашей страны, в силу того, что руководство так себя ведет, я не думаю, что это решение Кремля, на самом деле. Я думаю, что вызревало оно в недрах, в красивой головке у госпожи Поклонской, которая уже, по-моему, даже генералом стала. Ну, нельзя идти на поводу у амбиций, пусть и такой симпатичной молодой дамы в прокурорской форме. Ущерб значительно выше. Не подавите вы крымско-татарский народ при всем вашем желании. И еще раз повторюсь, это в генах сопротивления у этих людей. Их сталинская жизнь воспитала и послесоветская отчасти.
Кырымда ишгалчы акимияты кечережек кыдырлезге мектеп талебелері ве ожаларны желпете. Олар мечбури шекілде бармақ кереклер. Бұны таздықлаған Весихана Меджлис рейсінен бірінші муавина Нариман Желял өз Facebook сайфесінде дерчетті. Эмирна Ахмеджит район тасил бөлігі чықарған. Оңа көре Ахмеджит районында ерлешкен мектеп мудирлеріне мерасимге автобусларнен талебелеріні кетірменге авали етілі. Украинлер Қырым қайтачағына инаналармы? Боле суалге жевапны Майдан Закордонных справ фондында берділер. Анда социалист Талил меркезі өткерген сұрaf нәтижелеріні açıkladılar. Қырым Украинаға қайтачағына украинлерден тек ярасы инана. Бұл сұравның март айында социалист Талил меркезі кешірді. Нәтижелерге көре Украина ватандашларының 49% Қырым қайтачағына умут етті. 45% есе инанмай. Сұравдан кешкенлердің 6% есе да не түшінмекні білмей. Останнє велике опитування робилось аж в січні 2015 року, це був центр Бекешкіна, і там песимістів було 17%, і 10-11% тих, хто не визначився. Тобто, порівнюючи оце, ми можемо сказати, що песимістичні настрої щодо перспектив повернення Криму, вони в Україні збільшились. Умут еткенлердің эксериеті Украинаның шарқи ве Женеби регионларында яшай. Шимали ве Харби регионларының сакинлері ве Киев айласының чоқысы ярамада Украина эркянына қайтачағын айнана. Ләкин қайтув 5 жылдан ерте олачағына умут етмелер. Частина оптимістів, вона така дуже поміркована. Тобто частка тих, хто вважає, що це легке завдання повернути Крим, вона дуже невелика. Майдан иностранных дел фондында атлантканларына көре акимиет ярмаданы ишгалден құртармақ үшін аз адымлар япқанындан себеп сакинлер үмітлеріні жоялар. Наша найбільша претензія до влади – відсутність політичної волі, відсутність плану. На сьогодні вже влада знову ж таки під впливом громадськості, під впливом акції блокади Криму почала і президент давати якісь доручення на створення стратегії і так далі. Все робиться дуже повільно, дуже неохайно і невпевнено, але якийсь рух в правильному напрямку ми бачимо. Тільки, звичайно, він не може нас задовольнити з огляду на результат. Фонда қайт еткенлеріне көре Қырым Украина шары ярамаданы қайтармақ үшін аздыр. Қайт еткенлеріне көре акимиетте Қырымның қайтару yol харитасы олмақ керектір. О вақыт украинелерде қайтармақ үшін милли ғайе пейдаула. Роман Свердонов, Ильдар Тарахташ, Заман, АТР. Қырымда наразылық мейданларында сайыплер өзлері виран еткен құрылышлары үшін тазменлер алмағанлар. Бұл ақта Меджлис азасы Искендер Бариев Крым реалии эфирінде білдірді. Берлік евелсі ишгалжы акимиеті Қырым татарларға рұқсетсіз құрылған евлеріні виран еткен сон пара о деп дигер топрақ дамартысына айырмаға ишандырған еді. Күзден башлап есе ишгалжы акимиет юлбашысы Сергей Аксенов виран етілмеген құрылышларына виран етмеге ишандыра. Руководителями так называемых самовозвратов, они предлагали им, чтобы люди сами начали разрушать или сносить свои дома, и обещали, что они компенсируют затраты. И, кстати, есть случаи в Симферопольском районе, когда люди разобрали дома, но по сегодняшний день им не вернули, не компенсировали те затраты, которые были обещаны. И, во-вторых, обещали выделить земельные участки, но ни один вопрос по сегодняшний день не разрешен. И мы со своей стороны, как Комитет по защите прав крымскотатарского народа, сегодня четко говорим о том, что и юристы, наши партнеры, говорят о том, что даже не на уровне Верховной Рады, а на уровне Кабмина можно решить вопрос, узаконить эти земли, с учетом того, что эти заявления были много лет назад. И это тысячи семей, тысячи участков. Если начнет разрушать оккупационная власть, то это тысячи исков в европейские суды, как посягательство на имущество. Ақиярда есе консоль шіркеті қанунсыз құрылжылық ішлерін алып бара. Ишлер Дина парк территориясында өткерілі. Бұл ақта Севгорстрой юлбашысы білдірді. Ишні тоқтатмақ үшін полиция ве құрылжылықна назарет еткен органлар енді екі кере қарар шығарғанлар. Ләкин бұна бақмадан ишлереп девам ете. Белікі консоль шіркеті Қырымнан ишгалжы юқары шура спикері Владимир Константиновқа айыттыр.
Сотрудники полиции стали общаться с работниками стройки, и в ходе их разговора стало совершенно ясно, что у представителей застройщика нет никаких документов разрешительных на то, чтобы проводить какие-то работы. То есть им несколько раз в разговоре было сказано: вы же здесь находитесь незаконно. Они стоят, молчат, глаза опускают. Ну вот мы подали обжалование в суд, чтобы нам дали разрешение, но еще никакого разрешения не получили. То есть территория не находится в аренде у застройщика, поэтому он не имеет права здесь никакие работы проводить. И непонятно, на каком основании было выдано разрешение благоустройством на пересадку кипарисов, на какой-то там вырубочный талон был выдан. Было принято решение мной подать исковое заявление в суд для административного приостановления хозяйственной деятельности юридического лица ТРО «Консоль». Бұл саатқа соңғы хабарымыз еді сілерге ей ақшамлар тілейм. Атыр әлі олыңыз. Көрішмек үзіре.